ciszę. Prosimy również o zamknięcie drzwi. Ktoś, kto tam blisko stoi, już kolega nam zamyka. Tylko Aliusz się przygotowuje. Zapraszamy. Będzie cały świat. Na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój pan. Na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój pan. Mam smykałkę, krzepę, mam jak wół. Sam pociągnę wóz pustaków, choćby był bez kół. Już wyciąłem wszystkie krzaki, teraz złożę żwir. Mam to w nosie, że sąsiedzi mią o mnie świr. Na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój pan. Na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój pan. Ja nie jestem w ciebie bity, budowlankę znam i samemu burmistrzowi wstęgę przeciąć dam. Na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój pan. Na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój pan. Gorące brawa dla młodych artystów. Dziękujemy bardzo za to. Zawsze wszystkie wiedzą, to i każda na to przecież pójdzie do prawdziwy mężczyzn. Nie ma dzisiaj oprócz mnie. Ty na ślisty wisi, ty zobaczysz to, ty masz dobry wzrok, musiki sygnety też mam ciebie. Zobaczysz, muszę cię, chociaż jestem ja i tak to wiem, że zdobędę cię, bo tej nocy ze mną będzie ci jak nie wiem, jak nie wiem. Spojrzenie jednym mogę uwieść cię i nie wiesz, czy to ja
pierwszej F i duże brawa. I również miejsce drugie, klasa trzecie. Miejsce pierwsze, Wiktoria z klasy trzeciej. I również miejsce pierwsze, klasa druga C, Bartek